¿Por qué amaneció aquel día? ¿Por qué la noche no fue eterna y el heraldo tocó su corneta de lucero, diluyendo estrellas desleídas en lo azul? ¿Por qué el sol que esperabas dio la vuelta al mundo para que tú no la vieras, ni conocieras la tierra prometida del clavo y la pimienta, la canela y la vainilla? ¿Por qué el gallo cantó negándote la gloria y se asomó al horizonte pariendo tempestades de gritos, sinfonía de silbos de saetas y fuego fatuos de mosquetes, pleamar de amapolas en campo de batalla, trigal de arena plantado de cizaña? La muerte se acerca con su guadaña, y sus pupilas enlutadas te eligen a ti entre los hombres, príncipe del mar, para llevarte a la otra orilla. Así tendría que ser. La luz cegó el alma de tu cuerpo sobre la arena, abandonado como árbol caído por quien busca sombra. Qué silencio te abrazó, y allí quedaste como pecio de nao capitana, besado por las olas con su epitafio de vaivenes. Solo tú en la playa, jugando a ser gaviota que chilla tiempo que ya no tiene, con los labios abiertos de tu herida. Así tendría que ser. La luz de aquella mañana de abril cegó el alma de tu cuerpo, pero no pudo cegar de la historia la rosa de tu nombre, Hernando de Magallanes.